Kiro monta sike okora kwa president yeto William Ruto. Munata bete university ebe kyabanyoro kiro monta nyisike. Na ndembia mano sana asenge nchubali bagenda bakarange ne president bakagenda no mugavano ito no mweshimiwa Nyamoko mukaigwana nangatige university ebe kyabanyoro. Na ndo onde tayo gopinga. Oyora pinge igona bwata magana. Steve Mogaka onyeta sabeti gento. Bono ninche musabire enyagetari bekugoyeka. Enyagetari bekuyayeka na inde nyagetari ekibali moko bekugoyeka. Inde nga emutaburore amanye. Egento kende tokotebi Steve. Intuntu anje tikomana munabarai. Lakini ngana tokote Steve naye amoneye. Koranche to basa koroka omogira ngomino nganeri jambasi. Ekera sabire gento osaba mabira kyoranche nariuranyari sikene naye numugwakiri owende tukuwakirisha abantu ya. Entonke yobono Steve ora kore ekiagera amacha ikire goiteka na inda iteki. No chobere na ndi tokotebya yenda kotini munoko enda kotini na sisi tutaenda kotini totoke koti onditaye bwabete koti kenyeje egentekemo kiro montaye wiyakiyaye na tosike okoragoko na tosikane munabaraye igonche na abasabire ngakora nje Steve Mogaka na yebie kasaba ya mupibo sipi otasabete gento kende yonse go west bono isaransa osaba west bakoireka na ndendo tiko koira bareka ekiar toma kusaba gento timatika iko ile tege songo kedi usabire bintu yi president binchego kabesi kaige songo kianegeke usabe gento kochwesi mugrang ya site yawa abas numwanje tine university kyabanyaru bono nchenana nambe ya megento ngo sinyuna ki Steve era go chobero lenja asengenjo mwaigweto mugavana agateba hapa ni nyumbani university kwe hapa Nyamoko agateba na aretire university ye koru 2014 mpaka yaikire omo speaker no arenge kiabonyarugoro yani chuma no arenga matanga agateina ntua rumo ngusana na we university lakini kero tuensi na magendro tu arenge koruanira tokaegu KMTC na inu mokaegu university ekina kiabantu tokoreteki totage nerenko ungale mukorone university tigeba na barabu bairu KMTC bono Steve engoko yanjira nira bono tiga tubugatirane university yajire kiabonya bono gaki aya gaki netoka yuare chikiki chiomo eri ogotuguta gaki netoka chikiki last kicks of a dying horse netoka ngo chirutore gaki togote yabantu bo mano bateine genteke nonya kindeiga na asinyirwe bono nyakaburiwe etu achira agotebia president itongambi yamono asogoto university ebeku kiabonyo mwanje tebo egento ya kabiri toira ndio mweshimiwa Nyamoko ngambi yamono asokubwatiringa neri sobogale egere university ebere seitoga ili agano toira ni abashimiwa bonsi na wananchi asogoja kiabonyo wale ukaribishe president engakiato university bali kero kende bagatanye university teruri kiabonyo ambali batare ngoro ndaite ko irali bageri ntewe mweshimiwa Steve Mogaka West Mugirango imotebinga atigane na kiabonyo kabisa atigane na notu Mugirango agende se president magendero taraera na era sabege ntase West Mugirango ekeraba chumbe oyo notu Mugirango asabete university oyo borabu agasabe kipara oyo bogetutu agasabe nyageta ari keroka na enda agasabe MTC gari manga angaki omweshimiwa Steve era taetwa magendero na ke president yetaeta West Mugirango kasi yake ni kupita kwa matanga atebya wananchi bintu bitai omoske Steve digakonga ina wananchi university ya Aruru na enda mangana yo akorregento mondo tayo no yo mo veteretie president ya tebe president nyama etengo jere kiabonyoru na enda akabeke university kiabonyoru tosika mangane president tosika mangana baraibande libagari okubarama samatanga omoske Steve twakogwoni rikorunoti Mugirango na ende mono kiabonyoru egento kware okoreke ne nogotebia abananchi bao babeka abana tayari baje gusoma university iba okorete bi tokorogo Clive Ombana gisairo kitutu masaba oyo somete mudia president kaya tangase to konyara ko mupinga kasabe MTC iganya samo sese nanato nyomarta kurwanya iranga era
omojumbe Patrick Osero iga nyasaye nera musesenie kabisa awa bukiabo nyorugere boda ya borabuna no igo twensi twakoreke omongina jerusha mumanyera no mongina entingana abangina tubange buya nabange tole nabo tokumubeka segete alafu oyo ro mochando buyeka no yoyo mochando no yoyo emotiya chenche agworio abwatania baraya babana ya bomba sele toito baantera ni Makenzi nara buyeka ro mochando basi igana no tumugirango no mochumbo ito nyamoko igaka no asari kurima igasi aya korete na asari mite no tuwakanwe deni ko Steve Mogaka gakianya na kiora ende mu mukungu ndoroche unyome tuno Mogaka oyo chukwegara nyumba burere bwabo omanyene ka eta masikani amanene ogenda se president na ayo sabe kende ku West Mugirango okonywe ikikera orore kijamo na abantu batebiro sabe nyone yanga gasuti obeke eka oro musimi goito iga korete gasto karatra muga UDA agaijutia gasimo kamoita kurwa simio bara no taito chekara gote konyare kana gato tebani ngambi jamono oreta abacho cyo somoro Tanganita tote abangambia mone president ya tote university. Egento gia kabere ntagete ko state categorically na ko condemn umujumbe West Mugirango ku Steve Mogaka. Como devinga era ni goraso ete bunge tara mañana kibinto biko bangu na ndia sabwa. Ekaromo jumbe oito ko kuchosi nyamoko is a ranking member. Ore ntunda ya kabere. Tokanyete abe a big thing in this county. Egento tutata ko de yumus ke Steve Mogaka ngeringa irangora ebinto binde no bwate ya mira no tinero tigerabe West tinero ne cherabe ekero urabe kamangana obuya na endo evererie twegwete kwarerete okamana ku State House lakini bado unaendelea kuleta fitina hapa na hali asiwachete kuminyoka kubekere press omuntu mujumbe akonda kubekere press yecho ensemo sisi tumesema kuna abantu banyamire tutete university yeche no Mugirango everari kiabonyo abangina mwanjire university university iso January mune president yata evete echa kwe igari kiabonyo abana baito basome mbuyamono UDA youth chairman ya Nyamira ntagete kubeka mangana ya asobwango mono korengana no mujumbe onoti Mugirango funa ikagusabe university ngira neliyo mujumbe we bunge ya West Mugirango Muske Steve na rokaba noti Mugirango na rokaba borabu amachambazi komine nga igwe bintu tubwate tokotumeka botuko igo gitore botuko tokorobo chambazi Steve Mogaka na ro morogyo monene ntagete muire neliyo Steve Mogaka onye wasinyuru gusaba kibara cyonze sabano ene chera egera machambazi ayo dara machambazi abe kuma yachera be West Mugirango egento kende gya kabere ntebenga West Mugirango no county headquarters tire West Mugirango no Elfaro hospital ere West Mugirango no TTI ero ekurukunya igesa West Mugirango no headquarters ya police ere county commission emenyete West Mugirango no KMTC ere ntagete ngo sabega omujumbe o West Mugirango Steve tigakoba buno omukungu obwate bitina gokorera mukungu onde banyomone Kabomo sache enough na yo sabegento lakini ebitine ebyo bwate ekaro mukungu onde angiro mukungu onde tanyomu no mugako yo tigete ko munyoma nero go cho lose kabomo sache enough osebena egente kemo ambasi tole eliete ligo toroka machambasi nabona enge gosaba Steve abana habari momorigie moteya saba mabira asengenjo mambingo ligiare kergo gocha no tiga ntomo support yonyega gotorama na inje na bongo saba omweshimiwa Nyamoko asogwanja ayeto iraneri Steve Bobe mutiga ayanya korama ayetegerera egikwarenge kwa gukwairu no nenga kokare yabekirige na gokori karanga na bekonya gokura siko na chagoko lakini kwa bali ayeto akoreki twaenyora